Jotono sanja kaham ani khapangni rangchakni khachuksa takhuk tei bukhuk chongrokno. Puilano norokno ani Lukuni Kok TV channel habanokni phaisingtwi jotonono ani khapangni khulumung tei paiphlaiya hamjakmung yapharo. Norok tabuk o channel no nai tongmani wngkha omo ani second channel. Norok o channel no subscribe khlaiko hinkhe norok subscribe kaisa khai baijadi. Tei subscribe khaimani yagulo all button no norok sini ridi, tamni hinkhe ang jephru norokni bagwi video twi phaio, aphuru no norokni aro notification thang sogwinani bagwi. Haikhe khapangni rangchakni takhuk tei bukhuk norok bai kisa tini o hor jorao nukjak phaimani hinkhe omo se. Chwng kungthai bararok tei Tiprasa hinjaknairok chwng saimano o hani bwsa, o hani nokphang, tamni bagwi hinkhe kusung kusung chini susu bora song o ha-o tongwi thwilang baikha tei tongwi thanglangkha. Tabukbo chwng o Tiprasa hinjaknairok chwng o hani nokphang, o hani malik, phiya o hani nokphang, haikhe ba o hani malik wng phano chini thani o power kwrwi, chini thani o khomota kwrwi, chini thani o phan kwrwi. Tamni bagwi hinkhe norok jotono sio tei norok jotono saimano. Phatar hasteni chwngno solya, buini bosongni bororok twrwk twrwk o ha-o phaima bai, o ha-o bangwi thangma bai, o hani nokphang haikhe ba o hani malik tini sinijakya haikhe ba borom rwjakya wngwi thangkha. Twmani bagwi hinkhe phatar hani o chwngno solya, buini bosongni bororok phaima bai. Chwng bebakno chini hukumu mukumu haikhe ba chini phan tongmarok, chini chathai tongmarok, chini jaga jomi bebak tongmarok, phiyaba o phatar hasteni phainairok borok bebakno dokhol khaiwi borok borokni thani-o tlangwi paibaikha. Oboni bagwino chwng tabuk hani nokphang haikhe ba hani malik hinjaknani chukliya. Chuk phano chukliya, tamni hinkhe chini thani-o phan se kwrwikha hinkhe, chini thani-o power se kwrwikha hinkhe, chwng bahai khe le hani nokphang haikhe ba hani malik hinwi chwng tongwi mansina ba. Oboni bagwi tabuk kaisa thansani khorang je saharwi tonmani, omo wngkha bubagrani bisingtwi tei bubagrani twi dulmani bisingtwi je Tiprasarokno thansa thansa hinwi tini bo kok sawi tongmani, Tiprasarokno je mothasa khainani hinwi tongmani. Phiyaba a jorao phano, a lamao phano chini Tiprasarok takbo politics no twi laiwi haikhe ba politics no torjak laiwi tini nwng bai ang nokphang malik bai hani malik no tini arono wala laiwi, arono bula laiwi, tini nok soksa laiwi tini bibinno wnglai tongo chini Tiprasarok. Tamni hinkhe o ha sakani borok munisurok sudu ekmatro politics no simi se torjago. Phiyaba nwng ang tini borok munusuno tini naisigwi, uansugwi chwng kaham khe chwng sawi manya, haikhe ba bwkhao ekdom pura uansugwi naharyani bagwi tini politics phaikha hinkhe politics no twi mangno tini bulaio. Bai thangnai TTADC chongbarini swkang rogo norok kwbangmano nukkhana. Takarjala hai jaga rogo bum khita laimani, silai kok laimani. Abo tamoni bagwi ba? Abo Tiprasa bai Tiprasa hinwi da bulai khena? Na bibinno, tam hwnai nok nukhung ba jaga jomi no twi da seklaiwi tini koklai khwna, bumrilai khwna. Phiyaba aro main kok hinkhe politics no chwng belai khe hamjakma bai, politics no chwng belai khe sago thepama bai. Phiyaba nwng bo hani malik, ang bo hani malik, nwng bo hani nokphang, tei ang bo hani nokphang. Phiyaba o nokphang bai nokphang no tini sini lailiya, ha, borom ri lailiya, kwthana nai lailiya. Tamni bagwi hinkhe gonotontro deso tongma bai, ha, chongmari phaikha hinkhe chongmari rina nango. Phiyaba o chongmari jorao khe heno chwng kwchak kuphur kwkhrang hinwi chwng walaio, bulaio. Phiyaba rangchakni takhuk tei bukhuk song, kaham khe cherwi norok uansugwi naidi, tei kaham khe norok chinta khai naidi. Politics no twiwi, politics no ekdom sago, ekdom sacrifice khlaiwi uansukma bai. Phiyaba chini Tiprasarokni mungsa bwthai thaiglak, tei chini Tiprasarokni kusung kusung tong thanani, chawi thangnani, nwng thanthani o politics no twiwi je mind no twiwi je samung khai tongma bai chini Tiprasarok thangwi thanani, nwngwi thanani, chai thanani o lamao sep wngya. O lamao sep wngya. Tamni bagwi hinkhe nwng sudu politics no simi torjago. Politics o tamo tong? Rang tongo. Ha? Rang tongo. Oboni bagwi, o rangni bagwi se chwng tini bulaio. O rangni bagwi se chwng tini bwthalaio. O rangni bagwi se tini Tiprasa bai Tiprasa sinilaiya wnglaiwi bulai toklai wnglai tongo. Hwnkhe aboni bagwi rangchakni takhuk tei bukhuk song, jara Tiprasarokno ang kok kwcharnani muchungo paithago. Nwng jesa phano khaidi, jesa phano himwi tongdi, phiyaba nwng Tiprasa, ang Tiprasa, obo le chwng sini lainani nangnai, chwng borom rilainani nangnai, chwng mani lainani nangnai. O buini kok bai, phatar hani phainai rokni kok bai, tini ang norokno puila o saka, haino hai teisa guri kwthang khaino sana naiphuru, nwng bo nokphang, ang bo nokphang, ang norokno puila o saka, tini o nokphang bai o nokphangno tini sukurulbabi tongkha hwnkhe, phiyaba o nokphang hinjaknairok, o hani bwsa hinjaknairok, tei jindigo phano kuchuk sakao kaui chwng buino naikhlaiwi manglak. Soi buini yakung tolao mangno kaduljagwi, buini kok mang khwnalaiwi, tini nwng bai angno bulaiwi, toklaiwi, bebakno tini arono aro laba taba wak hai khe tuklai tongsinai. He diba? Oboni bagwino ang tini kisisa norokno politics ni kokno twi sajak twi wngwi thangkha. Phiyaba chwng besirbak chini Tiprasarok politics no twi mangno tini tongthani chathani amchai rogo, kami rogo chwng election jora phaikha hinkhe bulaio. Tei bibinno kok salaio, sikiri sokro khlailaio. Obo wngkha politics no belai khe hamjakma bai, politics no belai khe sago thepama bai. Tini nwng Tiprasa, ang Tiprasa, tini sinilaiya, bulaio, toklaio, tei bibinno wnglaio. Phiyaba tomungno chwng politics no torjagwi chwng omo hai khe chwng sara jibono thangkha hinkhe, phiyaba chini o 19 tribe Tiprasarok jephru phano chwng tei kuchugo kaui manglak, tei chwng barwibo manglak, hamwibo manglak, tei buini tolao mangno chwng khituma kwlaiwi, ha, khituma kwlaiwi chwng bomkhlai mangno chwng thangnani nangnai. Aboni bagwino rangchakni takhuk tei bukhuk song, chwng sina nangnai, chwng saimana nangnai. Politics abo nono ano kaisa sokranto, haikhe bo kaisa abo nini thani o abo kaisa chibuk hai. Aboni bagwino chwng hus wngnani nangnai, chwng kaham khe sina nangnai rangchakni takhuk tei bukhuk song.